Grupu Islámiku Indonézia halo manifestasaun hodi apoiu Palestina, enkuantu violénsia aumenta iha Gaza. Ema atus ba atus husi grupu Islámiku reúne iha Embaixada Estadus Unidus Amérika iha Jakarta, ezije katak nasaun seluk para atu apoiu Israel enkuantu atake aéreu atinje iha sidade Gaza. Siang hari ini ingin menuntut kepada Kedubes Amerika Serikat agar stop dukungannya kepada penjajah Yahudi Zionis Israel, yang kita tahu bahwa Amerika Serikat selalu mendukung kebiadaban, kebengisan, kejahatan yang dilakukan oleh Israel. Oleh karena itu, kita demo dalam rangka itu untuk menuntut agar mereka, khususnya pemerintah Amerika Serikat, untuk menstop, mencabut dukungannya kepada Israel. Gaza, Palestina, haree ona atake aéreu ne'ebé boot liu iha sira-nia istória konflitu ho Israel durante tinan 75. Ministériu Saúde Gaza hatete atake husi Israel hamate ona ema besik 800 no ema 4000 hetan kanek.